Mulle meeldib minu koolis kõige rohkem see, et siin on nii vaikne ja mõnus mõisalik. Ja mulle ka see mõisalikus ja need ilusad laemaalingud. Ennem oli need kihi, nagu need seinakihid olid, need, ja, nagu nokitsesid, noh, lõid ja siis need leidsid ühe kihi, suutsis selle pealt ära, see oli ilus jukene, ja siis lõid jälle ja lõid ja siis nad nägid jälle ühte ilusat katet ja siis nad selle võtsid ära ja lõid ja kuni oli siukene kate ja selle need jätsid. Ma arvan, et siin on eline, see on see, et siin on nagu nii vanamoodne ja kõik on nii äge ja nõumab avastamist ja kõiki ruume ei olegi veel läbi käinud. Et nõuab veel natukene uurimist. Vääna mõis on olnud koduks ühele perele. Viimane suguvõsa oli Stakelbergide suguvõsa, kes siin mõisas elas. Ja kui kool riigistati, siis 1920. aastast on see mõis olnud koduks ühele koolile. Kütmisega nagu või uus kütte tuleb mingi peenem, siis tuleme käed taskud mäest ülesse. Aga arjunud kuid võtma, siis mine pea võtta teki puud ka veel kaas. Vääna mõis on Harku valla kõige väärikam ajalooga hoone. Lisaks mõise huvitavale ajaloole on tegemist ka kunstiajalooliselt hindamatu hoonega. Viimased 161 aastat on Vääna mõises lastele koolitarkust jagatud. Tänu millele on väärikas hoonega erinevad ajastud üle elanud. Erinevatel ajastutel ja erinevate poliitiliste võimu teostajate poolt on koolihariduse andmist mõisa hoones alati oluliseks ja tähtsaks peetud. Vääna mõis on Eesti kindlasti üks silmapaistvamaid mõis ja ta on oma arhitektuurilise ilmega, ta on juba hästi väärtuslik ja kaunis on. Itaalia arhitekti poolt projekteeritud ja mõis on olnud väga jõukas, nii et siin kokku ei ole hoitud, on ikka maksimaalselt selle arhitektuuri peale mõeldud juba varem. See restaureerimine siin on ka käinud aastakümneid, aga kuidas öelda, seda tulemust ei ole nagu sellel ka väga palju olnud, et kogu aeg on nagu tehtud, aga siis väga, küll on kõrvalruume tehtud ja ei ole seda väärtust nagu välja toodud nii palju selle restaureerimistööga. Ja siin on päris ilusad kõrvalruume tehtud ju siin korda, aga tegelikult just kõige need pidulikumad on ju tegemata.
Kui siin oleks tehtud 90-tel siin palju asju ja ei väärtustatud siis ka neid tapeete nii palju kui praegu ja need uuringud ei olnud sellisel tasemel, mis praegu tehakse. Et mõnes mõttes on see kunsti väärtustele kasuks tulnud, et me oleme sellega on viivitatud. Need vanad pinnad, just see vana pindade välja toomine huvitab veel tegelikult kõige rohkem, isegi need uuesti maalid, kui me oleme taastanud, meil on kõik kävind ja siis me kuskil analoogid järgi teeme mõne ruumi, see ka sugugi nii palju ei huvita. Et just need vanad puhastatud pinnad, vaid need nagu kõige rohkem huvitavad ja vanad tapeedid ja... juunist läinud siis, jah? 4. juuni on lõpetamine, siis hakkavad õpetajad on tegelikult 19. juunini on õpetajad tööl, et siis nad pakivad lihtsalt asju. Pakime siin asjad kokku, klassimööbli kolime murastasse. Osad asjad kolime. Juuni kuu ütlema, võib-olla siis. Kas nii kaua ole? Üle, et kui nad 4. juuni lõpetavad? Võib-olla 16. juuni me saamegi siis niimoodi, et siis kui me saame, kolime selle ühe lasteaia poole siia ära ja siis kõik kooliasjad, ma ei tea, kuidas see kolimisfirma kand saab. Kolimisfirmaga saab. Teist on meil kõik asjad juba koos siis kindlasti. Saaks ühe koolus näiteks keeldist kihta kuskilt. Põhimõtteliselt on meil mõistlik minna niimoodi, et me läheme timp. Alt. Ütleme alla ja tehtpoolt üles. Kuna Vääna mõis on Harku valla jaoks sümboolse tähendusega, on mõisa renoveerimise ja säilimise aastate jooksul investeeritud, kuid siiski on sellest kõigest vähe olnud, et mõisa kunagist uhkust taastada. Ja nii ongi olnud mõisa kunagise hiilguse taastamine, mitte ainult Harku valla, vaid ka Vääna piirkonna elanike jaoks suur ja aastatepikkune unistus, mis nüüd on täitunud. No kõige varasemate dateeringutega ajalehed on 1888. See on ikkagi eraldi sellest punases. Punane on olnud siis kõige esimene. Kus on ikka näha, et seal enam midagi nagu otseselt leida ei ole, et seal ei pea nagu kõike viimase
nagu kuidas öelda krohvi killuni välja võtma, aga kus on noh nagu sellised noh kas avastused või siis kujundust mõjutavad noh leiud veel võimalikud, siis seal tuleb küll hästi ettevaatlikult töötada. Kõige rohkem rõõmustame nende Pompei ruumi samba kapiteelidele. No näiteks siin ruumis on laes, noh praegu me arvame, et on nagu põhikontseptsioon arhitektil välja töötatud, et võtame välja historitsistiku kihistuse. Ja siin see tuleb noh päris eduliselt, nii et seal on peegelvõlvi peal on väga ilusti juba seda mustrit välja puhastatud. Ja selline noh, nagu suur skeem on olemas, aga kuna siin on nii põnevad need alumised kihid ka, siis siin on veel palju sellist salapära ja noh ütleme, et sellega me veel natukene tegeleme, et selge on see, et kõiki kihte ei saa nagu võrdselt eksponeerida, aga tavaliselt siis noh, otsustatakse noh, näiteks mingisuguste kohtade juures, et sinna võiks teha nagu sellised sondaaži avad ja siis noh, need varasemad kihistused ka nagu eksponeerida. Thank you.
meil ei ole plaan kasvatada siin aadlipreilisid või noorsante. Meil on oluline, et see miljöö õpetaks väärtustama ajalugu, kultuuri, ka majandamist. Ja ma arvan, et kui kool midagi sellist kaasa annab, et see atmosfäär annab sulle lugupidamise teiste inimeste ja keskkonna vastu, siis see on väga suur väärtus. Sära, sära siiski, see on sinu töö. Tärgi kõnnav särgi, väli mulle öö. Sära, sära siiski, see on sinu töö. Sära, sära siiski, see on sinu töö. Ma tänan kõiki, kes andsid oma panuse Harku valla ja valla laste jaoks nii olulise Vääna mõisa taastamise projekti õnnestumisse. Eriline tänu aga Norra kuningriigile, kelle kaasrahastamine aitas selle suure unistuse täitumisse. Tean ühte päris asja, et seal tagapool on kivid ja need kivid tähendavad ühe mõisa härra mõisa härra ühte valget hobust, et see on tema haud. Ja seal pool on üks mõisa põua see Ja üks mõisaproua matu see. Ja siin klassis oli selle mõisaproua kabinet. Ja seal on veel üks sugune, et oli, et nüüd see on lühem ja seal peab pistuda, aga tegelikult ei tohi sellist. Et oli sugune pikk pulk või nagu sugune pikk ja noh. Sellest on pildik ka, aga see oli ühes teises tunnis. Neid pilte näidati.